Bonsoir, mes frères et sœurs fidèles auditeurs et auditrices de la radio Kamoula FM Touba. Si vous n'avez pas encore aimé notre nouvelle page, aimez-la, Touba Kamoula FM. Bientôt, on va créer notre site internet et notre plateforme TV, Radio Kamoula TV. Bientôt, on est en train de travailler là-dessus. Donc aujourd'hui, on va faire juste une petite vidéo, une courte vidéo qui ne va pas prendre du temps. On va parler de quoi? On va parler de notre Diahangaya. On va parler de ce qui se passe entre nous les Diahango et pourquoi nous les Diahango on ne s'aime pas. Pourquoi on se déteste tant. On va parler de ça tout à l'heure, juste dans 2 minutes. Et c'est une courte vidéo et partagez-la, aimez notre nouvelle page qui est là et qui sera juste en haut le lien et puis vous aimez. À tout de suite. Bon. Mbarimalu, Radio Kamoula FM Touba Kanuntelu. Nahakilalu, Mbarimalu, mbe vidéo le kela big vidéo kuntundi ante kunto jamfala alsi hako tunye mbe vidéo nyim partager la follow nin kurata partager la directement nsena na Radio Kamoula FM Touba babu mfana damta na hakilo mbari mbe juste quelques instants puisque fonga donni fole mfamata nkanna bola Radio Kamoula la antelarin kunkan be halone jamono in Kenya lemu jamono in sugulun sahalana sabula bari ni ala sonta bi be video kuntundin kela pourquoi antelu jahangolu nti nyohon na heraku pourquoi antelu jahangolu ite nyala nte nyala nse kuma kendo fo inyala hakuma kendo fo ien ikoma hi tinya ikoma hi détruit jahango bi kumandin kenyinge wala hadinye réseaux sociaux nabi ngala sa réseaux sociaux la siamambe bokan réseaux sociaux la ala ko hatto drone ngini hatto soto to yente fuidila itema abila dunya jan tinyala ila alkiyamu fana hatinya ntela hakku shama ni natin na jahangaya nyin kono la to ngini ngabe diarin bi jahango en waso be diarin nyambi bi ni ha modoje abe ku kendo kila nse fero beke kombe wo tinyala isoje communauté jumanna bi wole mo na jahangaya communauté ti donc alsi hakko tunye voilà bi mbe dondin folale Radio Kamoula ni a auditeur na auditrice lu hi be konton ke musu dindin keba tige tifin mbe be konton na ibe jamu jan itoho ani jamola na émission lu mfamatan na émission lu kela nterente masa harim fana bari bi nse alta la tantu wokola hafo na tem nyimbi jahangaya anin jahangaya be tahakam bulu lema nte mo otala direct la ten mbe menkela juste vidéo yinte jamfala ngole fo ni même man na vidéo ni na page kuto mo ni man na page kuto ni aimé follow il suffit juste et na page kuto ni aimé puisque Radio Kamoula Jan Hibaro Kendo Hibaro Geyaringe a bébé Tambila Jane. Nous on est impartial. Donc wokono mbe kumala kulema ntelu jahangolu pourquoi mbi nyohon détester la bi. Pourquoi mi nyohon na hero kami.
pourquoi muso te ake bunyala bi futu bun kono pourquoi kente hinala a muso la futu bun kono la dingelu kerepete dingelu be soto la wole kono ise kene muso je bun kono ibi nyohon nanila dindingal nyala ibi nyohon doyala dindingal nyala ibi nyohon deteste la dindingal nyala ibe kule la nyohon kunna dindingal nyala nonte ndelu ke dolbije musu kilim fula sababem bulla mbe mahanya do kela dindingal nyala asi silam fanga jandingal c'est-à-dire asi silam hafutu polygamie kono la wo bebe ke kan na janga communauté kono jang a bebe ke kan jang mbe mun noma na intérêt personnel ntelu jahangol mbe mun noma bi habalu ñohon yelo la e ñohon sucé yelo e ñohon yelo sucé dola heraman di doye na hakilinya Europe jang abata ban fa hakilinya Europe jang abata doya na hakilinya abata hinno le fangate nu ntelu jahangol se hinne ñohon na nyamenna bi siaman bota wolela ni ha me bi ko ikoto do non te fannindo ube ina hakilinya do isigi ñoho ko bata hero do soto ube abe hera ko do kela ite nyatano wo ite se fero bele ke wo ko hatinya wo bulla ube ni ha me ka be ku do kela ya ni bla aku kono grip ihi fan ke wo tigoti mun sabula to ngininge intérêt personnel ngininge iyo mbi ñohon détesté la gratuitement nte sigo diali ñohon bulu gratuitement ha ke mbe ko be ke kan gratuitement fansa nyala bi réseaux sociaux ni men wulita a hala téléphone dingeta hi sigi réseaux sociaux la même ba akane akko tema hafo ko fuinte bolala hi sigi ila salon kono la hi fa barabaro la hanamandinga ke wala hi fa tatu même bi kanani ko tema ha befo ibi sigila wala kono hawulo lu kuntu habari njulu kuntoke hana hakile malu ko du nyohonna hi sigi ba epi bi ntelu jahangolu batake soma tahala ba lapi barajahu ke la baldi hi nyohom samba kontel adu ntel sayita muholla kontel mu mis kontel fangale ntel jahangol batayita duna mo do la fanga kontel fanga mu misil mo fangati ko do kontel la hol fanga la tubi adu akebaron tembulula akebaro antembulula ni menwulita ihi sigi ibe ala tala to fola jang iba fola so anin sogoma ikebaro beke kan ha wulo lukuntu inti musu bunyala ni wulita ko muso lese ke dron bunya ke fanan kanta muso bunyala le respect est réciproque sigo kono la ha tu ñohon tamalemo musunte ke bunya kampi kente hinna kam musula puisque ne haje ibe hinna la c'est-à-dire tinge mbata tinge le fanga tege ni musolu tema anin dinga du tema ala la saha bi muso nyin siamam ni hala korosi nin dinge ketati bi ase munse fo ko ke ni muso dinga le muyinti ko yum be de tati nin bi dinga ketati na se jagi baba se jagi bari dinge abe fula dron dinge be tinyara dron abe kela drogu talati ube sila kanna lola nyinti dron kanale
Pourquoi? Dinga obe éducation à l'éducation kendo kanta dila dingo ma wahati menna baba ibe minto wotumo ibe minto baba dolbije ibati bori ila responsabilité yama bun kono responsabilité ya billahi wallah tallah baba siama ne hi bori responsabilité ante ko hadinga dron soto de non imame ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an rayatihi mbe munagandlalti adum bebe mangini kalale nganna nagani rifengaluma wo mumunti idinga ni musuni mo fem bi la bulo kono ite bun kono imi di mangini ka isalitaba dingin tela karankan salinyala musolu kerbete musolu fanante mak karankan ikanta salla nyamenna fusi fasi ise doluje ou bien muso kebe jam muso be Afrique musol fanan bije men hidia iboke kanje ndalu jahangolu misilime afanga bibi mbe kudol ke kan wallahi mbe kudol ke kan nansigi hanke baro nyin dolla saha ite ibi na haklinga jahyala ibi baringe misilimo ibo honna ibo konna ibe ku jahole dronga ne kan oye adum ko e ha menga ne ifanga ye fanni mo ngani mo nyoye e manke muminoti ete tigi betenene lale ni musu fla sababi bulla hannani e hatilin ila muso nyinu tema ise doluje ntelu ke dol fana bije muso lu fana ninga fo kom kelu hatilin bari muso dol fana bije ise ke dolu bla tilimbali ale fana na hake nyaga hake muta ha sere ha nyori bari wo muso dol fana bije ke ntelu ke dol bije ninga musu fla sabata musu fla saba ninga ta ni haje iha flata hasabata folo asontale nyadi folo atele ahi muta hi itoben fo dolu nyaboti fe kenama isonta ihi futu ni woketa iman kan folo iman kala bulala ntelu fana non dingira musu folo siama nsila bulale ninga manyon ningal ta nse musu folo nyinu mutale hila bula dingal fanga dinga membe na ntema dinga wol fanga nyakulo be lorin wola dinga wol fana en wole se dun isondo me kono inyabala e hafula sabata nani ou bien fula ide folo ibe nyaga be ni misère Europe jang iba be la kangoka dolbe jang ya dolla histoire raconter nye tem siama ne ben bulla bari puisque mbena kan ne radio ni mbake kan TV leti abena la kelele comme espace lu be nyamena espace TV no radio kamula bena la kelale wonya abekela télévision avec quelle allait mais télévision mbole ko to te ni haje mbe alsena na plateau le jeni ala sonta donc wo kono nganda jugol mafani ni musu fla sababi bulu ikana ngina kununa de ikana ngina ila folo la de ila folo adum ni hala korosi bidron firinge iha keje sanye abe firindi anyala folo flan saba ibebe firindi mais ni sitôt commence ta na la dro ifanga mangininka est-ce que ibe imal changement donc est-ce que imi la folo la bula est-ce que imi la folo ima fisiri waleya ha essayer puisque dolbije isenale
mbari muso dol fana bije ise ni haja muso si amambe silandin sinaya mabi dol bije ise silanne ni nata puisque dol bije ni nata dro ise la file follow le habo ha follow ko follow ha dégage haboje mbari ne ite nata ha follow tara so passement be sigirin aninke momi la problème mais ite hana trop problème hadun wol tema ube hana ite hakata kuibe follow la bola ibe tahala moro liya Somalia had baso luta hakef kono fa tep ube hakke to samba o fanga dolbije ise ke fanga la hanfule hakela moya fanga tinya tchelo abe basi sifa be do bola mbari muso menu be o fanankela alunga da buluka aseke asasie le fanga ase dolebo asiela abe basi sifa be do bola alu vidéo ni ala partager ko puisque c'est très important maintenant là thème siama nepti là ni mu kuda mutaleti kuda mutale moiti puisque bi ni ou bien ni ke ha flanyanga ni sabanyanga ta hala saha bari musolo wolbe lola ou bari ou ke do musolo ou non te ke koto musolo non te ke na non te wolbe lola musu folo ou bien muske musulun koma ha tinya ha jigwa ake hajigwa akeye ha fokoite itente keti imuslebi ke kante hake konto dum pourquoi mbari muso menu bo ke kan fana al salon ko al fana be ke la sigole to est ce que ni modo ho fo al keye ase bengal maba ya menga ni fana ya angani tanoye alors nala sigita la ke la sigola al bari kelu ali la ke la sigo tuje ihila kela sigo ke tranquille ibe mangini kala le sine ajulo be sarale lila ala la sahadro dinga lu be ke kan nyame nabi ndinga lu be ke kan nyame nabi mbari ngalo awa alunga hero ngane inyohonye ngi nyohon na kela sigo hala kanta bi nindo tati ya tensani ikaf nyogo do hana ya sani kilia ben na communauté konobi hi nyohon kilia hi nyohon jahuya hi nyohon na ko to tinya aduna abem nafala munna aben nafala munela ni men woleta toho dro toho ngininge. Et puis, nous avons menu dolu fanan telu ke menu dolu be bokanja ani musolo nous avons menu be bokan Europe jan hata Afrique metala itala wala e ko jambe ko hero le beja dolu beja bagi kendo fanga me abla Europe jan non menu be Afrique message mbal tel langini ni puisqu'on t'a fait message, voilà, à peu près dans 5 minutes, je vais arrêter.